munud agoriadol y gêm. Elliot Evans at y postyn, pella'r peniad lawr. Heibio'r postyn gan Griff Morgan. Cyfle cynta'r gêm. Ross White, hynny o'r cefn. Tuag at White mae'n mynd. Y peniad lawr, Mil Cwrt Cosby. Elliot Evans yn ei smonach o beth wrth glirio. Da, a'r croesiad mewn. A'r peniad gan Robles yn debyg i wythnos yn ôl. Pan gath e'r gôl gysur na yn erbyn Caernarfon, a oedd rhaid i Celyn Absalom fod yn effro. Camgymeriad bêl gan Aberdaki. Y Lythwr Dacl yn ennill meddiant yn ôl i'r myfyrwyr, a dyma CJ Craven y capten. Bas ymlaen a smonach yn yr ymddiffyn i'r Bala, a mae'n arbediad da, dyma Sam Jones yn dod, a mae'n arbediad da unwaith eto, ond Elliot Evans yn rhoi'r myfyrwyr ar y blaen. O fewn 5 munud y tîm cartre yn sgorio, smonach yn ymddiffyn y Bala yn y lle cynta. Arbediadau 2 waith gan Torrance yn y gôl i'r Bala, ond yna'r bêl yn torri'n garedig i Elliot Evans. Dim camgymeriad gan y sgoriwr cyswn. Morgan. At Sam Jones, cyfle i droi, cyfle i'r gydio falle. Mewn i'r Cwrt Cosby'n defnyddio gyfrymdra. Sam Jones arbediad da gan Torrance. Bêl yn rhydd a mae allan am gic gornel. Ond gwaith campus gan Sam Jones. Cic rhydd mewn safle da i'r ymwelwyr. Wal o 3 i'r myfyrwyr. Robles dros y wal. Oedd hynny'n arbediad da hefyd gan Celyn Absalom. Louis Robles wedi gweld y bwlch lleia ac yn crymanu'r bêl tuag at y postyn agosa yna. A oedd hi'n arbediad da gan Absalom. Camgymeriad gan Chubb a'r bas ymlaen gan y Bala. Yn darganfod Aberdaki, y crysau gwyn yn llifo ymlaen, Aberdaki. Ar yna'r ergyd, ychydig heibio'r postyn gan Eiron Edwards. Wel, y Bala yn cychwyn yr ail hanner ar ei holi o gôl i ddim, a gôl Elliot Evans yn gynnar iawn yn y gêm, yn gwahanu'r tîmoedd. Y myfyrwyr yn heiddi bod ar y blaen. Ond mi oedd Bala wedi cael ei cyfleoedd, Louis Robles 2 ohonyn nhw. Dyma Aberdaki sydd wedi creu yn dda ar yr asgell dde. Mae'n croesi at Newell! A mae Newell wedi dod ar Bala yn gyfartal. 24 o eiliadau yn unig wedi chwarae yn yr ail hanner. Wel, am ddechreuad i'r ail hanner gan yr ymwelwyr. Y gic rydd i'r Bala. Tom Vincent yn helpu allan yn yr ymddiffyn. Rosgrow ymlaen. Ras am y bêl. Sam Jones, mae hwnna'n bas dda i'r sgoriwr Elliot Evans. Cardiff Met yn llifo ymlaen. Ryan Reynolds! Am gôl! Am gôl i Met Caerdydd wrth iddyn nhw droi amddiffyn yn ymosod mewn chwinciad. Ryan Reynolds oedd yn torri o ganol ca. Tu allan i'r Cwrt Cosby yn crymanu'r bêl tu hwnt i Joel Torrance. Wel, am ymateb gan y myfyrwyr i'r gôl na gan George Newell. Yr arwydd gan Reynolds. Codi'r bêl mewn i'r cwrt bach, y bêl yn rhydd, y Bala'n clirio. Ond dros dro yn unig, maen nhw'n sgibo'r bêl allan tuag at Ryan Reynolds. Mae'n reoli'n dda, mae'n bwydo Elliot Evans, digon o ddewis yn y canol. Mewn mae'n dod at y postyn pella! Oedd y peniad lawr gan Chubb. A'r Bala sy'n clirio am gic gornel arall. Peniad da tu fewn eto at Ryan Reynolds. Reynolds at Rosgrow. Rosgrow yn ergydio yr arbediad. A Joel Torrance chwarech teg yn effro i blymio ar y bêl. Burke pas ddeallus i fwydo Aberdaki. Mae 5 yn disgwyl croesiad. Mae Joel Edwards yn sefyll i dir. Mae'n y gyfle'r Bala i daflu'r bêl mewn i'r Cwrt Cosby. Maen nhw'n cystadlu'n dda. Mae Newell yno. Mae Newell yn croesi. A mae'n cael ei glirio rhyw ffordd. A mae Met Caerdydd yn dianc. Ond cyfle da i'r Bala i ddod yn gyfartal ar ddiwedd y gêm.
Ychydig dros funud o'r 5 sydd wedi cael ei ychwanegu i'w chwarae. Penniad allan gan y Met. Maen nhw'n parhau ar y blaen. O 2-1, gol Ryan Reynolds yn gwahanu'r tîmoedd. Allan â hi at Edwards. Edwards yn croesi'n ddwfwn. Y penniad nôl ar draws. Cyfleoedd i Newell. Ond amddiffyn Met Caerdydd yn sefyll yn gadarn am nawr. Newell gafodd y cyfle, ond i ergyd yn cael ei glirio.